Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Chini Tiprasa rokno hanang phinang khlai mani wngya khe choba. Ei je Samul Sukla Das no taratari ma romnai. Chini media rokno belai no hambai, chwngno tini oro coverage khe bema bai. Chwng tini thanai 26 tarikni horo je 27, 26 ni horo je chini borokno rape khaiwi Kamalpur ni je Srirampur para o, Srirampur o tini chini borokno wanjwi, buini dophani borok wanjwi rok phaiwi aro rape khaikha horni prai 10ta, 10:30, 11ta taiman jorao. Tei bwsaibo o highway ni je gari lama sama gari rokno bo mwrwkjago. O jorao no sep naiwi arono wanjwi phaiwi tini gari driver khoroksa phaiwi bini bihikno rape khaibaikha. Rape khaimani pore aro bini bihikno chikhirok aro parani borok thangwi jokhon bono romkha, romwi norok jara chini media takhuk song sara Tripura ni chini Tiprasa rok joto all Tiprasa wanjwi dophani borok bo nukkhuna. Aro bo je rape khainai bo niji soyung gosika ang mwrwkte wngliya hinwi, kintu tom nukha jokhon aroni public rok gonodolai bo wngkha, wngmani pore tini a Kamalpur ni asta ayango hal hali rokni nini yang Manik Banda rokni joto wanjwi dophani borok chini borok ten dino lama kasuwi hal hali bazaro jebabe chini borokno otochar khai jebabe bukha chini borok jebabe aro bibhinno je baniya khainai dogan khainai rokno jebabe chini borokno lutpat khaikha abo sana bai takhuk bukhuk song tini je dophani wanjwi rokno chini borokno rape khaikha tei se bongni dophani borokno hai khe tei chini borokno tini aro tei kubuni tangna naiye jat pat khaina naiye tini aro danga sisi khaina tei masa nukha takhuk tei bukhuk song. Tini mo simiya o rajyoni BJP tei IPFT sorkar bongni police bong proshashan jok tongmani pore bo tini chini borokni kunu surokha kwrwi tini sari kwlai khaino chini town tongnai takhuk song wngthung, jara town ni phainai takhuk song wngthung, je ADC village malai sak chini borok wanjwi bari thor thor kirlaiwi chwng ma tongno takhuk tei bukhuk song. Tini chini mo tulai siko Rajnagar nokno ang Khowai ni kok sanai, jodi Khowai no de phainai hwnkhe chini borok first kiri o hai je Maretila, Maretila pore Sonatola, Sonatola pore Chebre, Chebre pore Chebre hadungo, je Chebre hadung pore Binaghat phono chwng tak ma kirlai takhuk tei bukhuk song. Binaghat jokhon lainai pul parnai chini borok bwkha swrwng chango. Chwng nukha tini bibhinno jaga camp rijak chini ADC elaka rok khai. Para bising bising tini camp rijak. Chini Khowai no tulai soko phaimani. Chini kunu chini borok ni bangkhai je surokha je kunu wngkha hamnani jaga chini camp kaisa ban kwrwi. Tini tam ba abo, aboni sijago o hao chini Tiprasa rok 184 jon rajani bongso wng tongmani pore bo chwng tini o hani chwngno tini oro chwng songkalung wng thangwi borok hanang pinang khaikhe tini Bangladesh ni oro borok lokho lokho hamma bai chwng tini kino songkalung wngkha. Aboni chini bubagra naharmung o hao chwng jodi banchilainai hwnkha khe o hao chwng chini Greater Tipraland tubui o hano chini bai nar chini bai naikoljak chini bai sason chwng bai chini sason khailai jinani oro tei bubai sason khaijalai hinwi je Tipra Mothani je tang naharmung chini bubagra soyung bubagra kwthang tongkho chini bubagra takbo chwngno twi dulwi tak chini Tiprasa mwthangna bagwi chini Tipra Motha rok chwng tini oro pal pal khaiwi chwng oro tini bubagra logri tongo abono sanai tini norok nukkhwna. Tini oro BJP ni naikhe ADC o oro BJP ni sobhapoti phaina kok, phaitong kaham kok. Kintu chini ADC tamo mung tong, chini oro kunu bai naikoljak kwrwi. Chini main tini uddesho wngkha khe BJP neta phaima abo chini uddesho ya. Tini chini main je uddesho chini rally wngkha khe norok miya nukkhwna, main swkang din je gothona chini Kamalpur ni, chini hal hal o jebabe chini bororok, jebabe aro jara baniya khainai, bazar khainai, wak tok bui riphilma jaga de aro botok riphiljak kha, abo borok thang khlai khe ba, aboni bagwi chwng tini oro protest rally khailainai, Hajanga bazar hoite Tolaisoko bazar o chwng Rajnagar o tini aboni bikhub misil khaina bagwi chwng ongkhorlaijak. Aboni protibade. Nini sinimung? Ang kha khai Khogesh Debbarma, Khowai Zonal ni Vice Chairman.